Пӗр килограмм ҫӑнӑх пӗр лавккара 20 тенкӗ яхӑн, тепӗр ҫӗрте 35. Хаксене ятарлӑ органсенчен ытла халӑх витӗм кӳме пултарать. Танлаштарма, чи йӳннине шыраса тупма ӳркенмелле мар ҫеҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ рейда хутшӑннӑ май ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи лавккасен сечӗ, пасар тата ҫурт ҫывӑхӗнчи лавкка. Паян халӑх тавар ҫуккипе нушаланмасть. Хӗл варринче тем тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла тупса илме май пуррине тахҫанах хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Халиччен вӗсен хакӗсене те пасар хутшӑнӑвӗ конкуренци тытса тӑнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫак саккун ӗҫлеме пӑрахнӑ-и, халӑх хаксем ӳснине палӑртать. Юлашки вӑхӑтра апат-ҫимӗҫсем это морковь, капуста мӗн питӗ хакланса кайнӑ, конечно. Ӗлӗкхинчен, ӗлӗк пӗлтӗрхинчен шутласан намного пысӑк хаксем пулса карӗҫ. Ку мӗншӗн ҫав пек пулса карӗ или ҫав купӑста кишӗрсене вӑхӑтра пуҫтарса илеймен Чӑваш Республикинче или это питӗ перекупщицӑсем основном кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ пысӑк хӑпартаҫҫӗ. Эп ҫавна пӗлмест, конечно. Паллах, Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑнни те витӗм кӳрет. Анчах купӑста, ҫӗрулми хакӗ ӳснине кунпа ӑнлантараймӑн. Хӑшӗ-пӗри лару-тӑрупа усӑ курса тупӑш илме тӑрӑшать. Кун пеккисене чарас тӗллевпе влаҫ органӗсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Анчах халӑхӑн та сыхӑ пулмалла, хаксене танлаштармалла, чи йӳннине тупса ыттисене те пӗлтермелле. Ун чухне ыттисен те чакарма тивӗ. Вырӑнсем мӗншӗн тӳлетӗр? Вырӑн укҫи 260 тенкӗ кунне, и хранени 30 тенкӗ, 300 тенкӗ кунне. Хранени кунта парса хӑваратӑр ӗнтӗ, да? Ҫакӑнтах. Йӑтса ҫӳриччен ӗнтӗ. Да, охранӑна. Сохранность обеспечивается, да? Пока надежно. А, ну ладно. Пасарта предпринимательсемсӗр пуҫне килти хуҫалӑх тытса тӑракансем те хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Анчах тӗп пасарта вӗсене пӗрмай хӑваланине калаҫҫӗ. Пасар айккинче сутма юрамасть, шалта вара вырӑн ҫук. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене майсем туса памаллине каларӗ. Ку та хаксене тытса тӑма пулӑшӗ. Пахалӑх енчен тытса пыратӑр, технологине пӑсмастӑн, ҫавӑнпа та вӑл 10-20 тенкӗ ҫинче ӑна пӑхмаҫҫӗ те ҫынсем, значит. Куна сепараторпа туса килетӗр, да, киле? Обычный мӗнпеле ложкӑпала мӗнпеле тултарнӑскер. Пысӑк лавккасенче те хамӑр енри апат-ҫимӗҫ валли вырӑн пулмалла. Сӗт, ҫӑкӑр тата куллен туянакан тавар хакӗ вара ытлашши пысӑк пулмалла мар. Правительство малашне те тӗрӗслевсем ирттерӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӗске хушӑра ӳссе кайнине палӑрсан монополипе кӗрешекен службӑна пӗлтерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов.